Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó Ruáingga báiyain, onorá eén hálotottún mittu ór, e hálotottún mittu gorór ze, ze hálotor mazé mittu gorór, mittu híanor mazé Allah honó ekkán tuddá razi noó. Onorá diyanor mazé, kiyalor mazé ki óiye de aññí de kessú nobuzír. Onorá de asé de Allar hotá nomani, muúmen jomátor fokké notáki, e Mog bagiyar de militariye zeén hoó héen dóri dóriyóre, onorá ze hálotor mazé mittu gorór, honó aleme de asé de onoráre cóhid bóli hoiyóre, honíkiye foman di nofaribóu. Ó Allah, eén musólmanor nam diyóre etódin duniyair uore Allar niyamot hái baade, onorá mootor ottór mazé de asé de oboidó mittu gorór. Afsús, onoráttu endilla afsús nolage de niya? Iín onorá jahannamor hotá ebbele nófunó de né? Jahannamor mazé hondilla hálot óibo de yían onorá ebbele nófunó de né? Onorá endilla goríyoré zodi se dangor gulár dóil zodi se oinno kiyór hotá dóriyóre endilla solasol goródde óile, sármottú asó de híin ezzonó notákiba. Góttu niyolti yó der nái, góttu amotto góror mazé zaito yó tuáñrattú der nái. Moge, Mog bagiye zettór mazé onoráre góror mazé zaito, zaibálla ejazot diyé, hé ottór mazé Mog bagiré tuáñrattú fusár gorá nofoittó né? Tuáñra de héçe militari liyaré tuáñra Mog bagi loi maramari dór bóli hoi añáráre niyalai félaiyó. Tuáñra tó honó maramari goijjó de noó. Héçe añárar zagar mazé tuáñra ziín bum ókkol fit goijjó, iínor musul honnúa? Honíkiye fusár goijjó? Onorá bana de asé de, zibá onorár uggúa tokdir, onorár báiggo, onorár de asé de qualified, onorár de asé de rasta dahái doinna zibá jomáat asé, bana ibár de asé de ettara bad de enkalab gorí gorí, baade onorá duniyaittú hondilla gorí mittu gorón gorór, onorá nizoré nize báfiso. Onorá nizoré nize báfiso. Ya onorá de asé de, hánna sún de asé de, cóhidi mora mori faittá de zagar mazé, oboidó mora moribálla bóli, góttu bair ói giyói, Mog bagir hotá loi. Mog bagir hotá loi ar zodi bair noóiyoré, zaga híanor mazé bóli, híanor mazé zodi moittá bóli tuáñra kessú no kessú goríyoré moittá bóli, Allar kosóm, honó uggúa moloi nái de, honó uggúa alem nái de, onorá cóhid noó hoibálla, honó uggúa alemottú cókti no accíl. Honó uggúa alemottú cókti no accíl. Kiyólla Allaye Kuranor mazé beggún hoiyé de étolla. Allaye Kuranor mazé zanai diyé de étolla. Te onorá de asé de niyoli baiccó tó ende héene toratori niyoli zogói. Ar góli baiccó tó ende héene toratori gólogói. Yá de asé de kiyó bum fúçiyóre kiyór théng zargói, kiyór fet zargói, kiyór suk zargói. Iín onoráttu ek foróddo afsús nolager? Bum foriyóre moille ende héene cóhid ói zagói néki? Honódin ói nofaré. Ze honó maincé Allar ducmon ókkol loiyaré, zodi se ducmon loiyaré, ducmonor hotá dóriyóre sole de óile, manúic íbaye Allaye Allar ducmon de yían ezahár gorí diyé Kuranor mazé. Allaye Allar Kuranor mazé ezahár gorí diyé de, hoóde ziín añáre ducmon, Allar nobire hoóde, ya Rosul, hoóde ziín hoóde añáre ducmon, tuáñráre ducmon, hoóde tuáñra ítararé bondú nobanaiyó. Tuáñra zodi ítararé bondú banódde óile, tuáñra hoóde, ódode ítara zendilla añár ducmon, tuáñra yó añár ducmon boni zaibagói. Eén hoiyé de zagar mazé endilla uggúa jomaat tuáñrár fúañti táki, 8 bosór mula tuáñrár fúañti gúmzai no fare deri, tuáñrár fúañti uçók boçók gorí no fare deri, ítara zongolor bútore accíl deri, montor Arkanor bútore accíl to. Arkanor bútore táki baade, tarár zodi se hotábattir dóitta, tarár zodi solla mosóra dita, Tarár fúañti zodi onorá sáñt dita, aijja onoráttu bum fúçi fúçi, baade kessú militerit zai, kessú Mog bagit zai, kessú RSO zai, kessú Islami Mazot zai, mora no foitto to. Islami Mazor fúañti moille yó hozar mora, RSO r fúañti moille yó hozar mora. Mog bagir héçe moille yó hozar mora, militerir héçe moille yó hozar mora. Tuáñra hozar mora no óita, zodi se Abu Ammare Arkanot zaiyóre átiyar no dóitto, onorálla ekkán rasta accíl, onorá de asé de Mog Bormalla buli basi no fari, Mog Bormar zulumot moijjé de yián ekkán sabut óito. Ekkán de asé de Allar muúntu ekkán notija bonito. Yá zettór mazé tuáñrar bútottu tuáñra Ruáingaye biyaiyé de fua. Híba zettór mazé zaiyóre átiyar dóijje, yá zodi se ARSAr baáre zaiyóre zedún manúic moror, mone hoilé íba Malaysia zaiyóre morok, mone hoilé Thailandot zolot zai morok, beggín hozar mora, mone hoilé doijjal morok, beggún hozar mora. Kiyá? Tuáñra Allar jomator fúañti sáñt no di, tuáñra oinno kiyór hotá dóriyóre, tuáñra gúrafira goríyóre moror de tolla. Duniyait ki fúrai zargói, Allar muúntu yó tuáñrattú zuab diya foribó. Allaye yó tuáñrare ózor dóribo. Keén hotá? Eçé aró kessú añárar báiyainde hóbor ókkol de translate gorí di. Translate gorí di de eçé hóbor zettór mazé Mog Borma yián dile natok gorér. Hóbor translate gorí diyattún aró zettór mazé onorá general cíkka manúic, e híinottú maincé keéngorí niyoli aibó de rasta yián dahái dóna. Mog Bormaye ziín natok gorér, híinottú keéngorí niyoli aibár rastagán honnán, hían dahái dóna. Hían dahái dile na onorá gorohonzoiggo óibo de. E Cerof de asé de Arkanor Ruáinga hín mori zargói de, Cerof oinno kiyór hotá dóri. Mootottú basibálla bicí kucíc goré, montor moreró bicí. Fura duniyair insán moribár rastattú, rastar mazé ziín accíl, híinor bodolar mazé añára Ruáinga zargói. Hétolla duniyair mazé ehón moóic mora homi giyói. Folostinor hóbor no fúno né ki onorá? Folostinor hálot no dekó né ki, no fúno né ki? Folostin nizor decór azadilla buli hodún manúic cóhid ói giyé gói, taráre hoó de cóhid. Taráre hoó de cóhid. Hoóila to 45,000, 46,000 hoóil, yá 70,000 or uore giyé. Kiyólla ehón ziín bumbari goríyore gór báñgi felaiyé héçe ehón gór híin zettór mazé giya goittó giyé, hóm goríbolla giyé héçe saádde beggún mora. Te onorá óileyo moribá, no óileyo moribá, mootor de asé de zettór mazé komfonor bútore góli giyé gói, baade moot híbar de asé de átot loiyaré mukabela gorá foré de. Toi Allaye basa de. Onorá zodi se basibár rasta goittá, basi faittá. Yá basibár rasta no goró, mootoré dhoraiyóre dáibar rasta goró, mittu bicí ówa foré. Fura duniyair mazé manúic mora homi giyé de kiyólla né? Ruáingattú adde Folostinottú zettór mazé manúic bicí hótom ói zargói, ó duniyair manúic de asé de mora hom gorí félaiye Allaye. Kiyólla manúic homi zaibói buli. Manúic híinor zagar mazé beggún Ruáinga mora foré de. Folostin to cóhada ódde. Onorá to beggún hozar mora moródde. Antene hono uggwá alomoré de asé de, hoito hosai tuáñra Ruáingar alomoré tuáñra cóhid ódde yián. Cóhidor rasta eri diyóre tuáñra zettór mazé gúrafira gorór, tuáñra cóhid ói no faribá. Cóhadar rasta to no. Moródde montor Mog Bormar átot, zalem ókkolor átot, munafekor átot. Héçe yó mittu gán de asé de hazor mittu noó. Onorá sár mittu zodi se uñciyar no ódde óile, asé de ine ekkán mori zaiba goi de. Allar honó nejat sára, honó dorojat sára, honó faida sára, híkkan mori zaiba goi diya. Kafere lorai goijjé mani ri. Kafer ókkole lorai goijjé man. Asolor mazé kafer ókkole lorai goré de hítara gollot goré de. Duniyailla bóli tará tó lorai no gorón sa. Kiyá? Tará zodi lorair mazé moredde óile, taráre Allaye cóhid no buli hoiyé. Kaferor mora héng óiye. Tará jahannomi héng óiye. Híya baade tará duniyailla buli zendilla mukabela gorér. Yián kafer ókkolor gollot. Kuffar ókkolor gollot. Yuhud nasarar gollot. Añára musolmanore Allaye lorair mazé moille cóhid buli hoiyé. Añára musolman lorai goittó no sa. Faida asé de tolla. Howá mujahidine lorai gorér fura duniyair mazé. Ate gona edún musolman asé de ere bútore Allar dinolla buli goni goni howá mujahidine lorai gorér. Kafere lorai gorér de yián hítara gollot gorér, musolmane lorai no gorér de yián, lorai no gorér de yián gollot gorér. Kiyá? Allaye to ducmone zettór mazé kotol am goríbo, tuáñra ducmon loi mukabela goró héng hoiyé. Haré hoiyé de mumin ókkolore, musolmanore. Hé musolmane lorai no gorí mori zargói, kafere hán no sai, tará hoddin de asé duniyair mazé háito aiccé de ere, tará to aramiyotor sáte ain kanun banaiyóre hái faredde ere, hán no sai címa tala tili diyóre, alim hásorot gorí, tará hán no sai lorai toiyar gorí, lorair mazé mori zargói, yián hítarar guná ari. Tará to duniya yián cúk cántir zaga. Yiánor mazé za cúk cánti gorán asé, tará to gorá folto zagar mazé, hán no sai lorait zaiyóre oboidó mori zargói. Yián ekkán tarár beci biyakkoli ham. Yián tará de asé de no báfe de tolla, báfa sinta no goré de tolla. Andore tarár laken lorai ebbar. Tará duniya yiánor mazé kessú háiballa buli Allaré ocíkar goijjé de manúic. Tará háibo de na. Zikká fare íkka gorí háibo de na. Tará amotto lorait za. Lorai beci goré tará. Musolmanolla lorai hoó de íba uggwá dhoóñr niyamot. Boro dóronor niyamot. Montor musolmane lorai hom goittó sa. Lorai hom goré, more beci. Hás gorí añára Ruáingga ari. Ruáingga boóut hómotar mazé zaito hoilé, dhoilla bodhoilla de asé de torika ókkol niyala, rasta ókkol niyala, Allaye Kuranot zendilla hoiyé endilla. Etolla ar ki hotá hoiyúm, afsús lage. Hazor mora mori no faródde yíanolla buli. Cóhid ói no faródde etolla buli. Toi onora Mog Bormar hotá aró hondilla gorí dóri faró só. Baade tuáñrar hálot keén óibo de yían tuáñra nize báfiyóre loi faribá. Zetodin foijjonto Kuranor fokkó no hoó, no aiyó, Allar hotá no mano, nobir etan motam no solo, e mosibot honodin zaito no. Héndilla Abu Ammar ella hái faribó de, tuáñrar mosibot fúrai no faribó. Allaye mana goijjé yían mosibot no fúraibo de yían. Amotto Abu Ammar keéngorí tuáñrar mosibot fúraibo? Te añár hotá mozaiyó no faiba, añár hotár mazé cánti no faiba, montor kiyamotor maçor mazé uggúa aññí tuáñrar de asé de cáhed boniyum. Kiyamotor maçor mazé Ruáingar uggúa cáhed boniyum, incáallah. Aññí hoddúr foijjonto de asé de Ruáinga basibálla kucíc goijjílam de, Ruáinga hoddúr foijjonto ettefak óibálla kucíc goijjílam de, Ruáinga hoddúr foijjonto Allar rastar mazé uçíyore Allar ham goríbálla buli kucíc goijjílam de, uggúa de asé cáhed bonibó, Allaye cáhed dibó, incáallah, Allah buli. Aññí hotá ziín hoóir, keraman katibine lekí féler, incáallah. No fúnile no fúnogói, fúnile fúnogói, moza faile fogói, moza no faile no fogói. Aññí ze hotágin hoóir, yíanor zoriya, incáallah, Allah cáhed bonibó. Ruáingaye añár muúntu gobá dibou Allaré. Ó Allah, te hoóil añára nófuni. Añára buzí nofarí. Hétukkun añára buzí nofarí de yían Allaye noloibóu. Montor aññí hoóilam de yían tuáñrattú hámaka sákki diyaiyó foribóu. Nodi nofaribá hé ottór mazé Allaye diya faibóu. Onorár keñcé sákki dibou. Onorár zubane sákki nodile, onorár dile sákki dibou. Zisime sákki dibou. Foittekkán keñcé sákki dibou. Eddúr óile buzí faijjó buli acá gorí, آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.